esi step nasenzayo sokuya kwaNongoma sistep esibhidlize saveza izinto ebezifihliwe luTshaba. Amen. Nenkokheli zelizwe yomelela ke esi sisikalo ndizohamba nani kwiiprovinces zonke. Lothuka ndisoyika azange ndiyibone inyoka ebomvu enempondo enamaphondo amade. Ndavuka ndingakwazi nokukhalima ndizoyika. Uthi yabona ngoku ndize njengomlilo ndiyavutha ngumsindo. Amen. Ngenxa yokufa nokubhubha kwabantu bam befunxwa igazi labo. Ndihlutshwa kukululama kwenu makholwa tshabalale. So lusuku lokukhululwa njengobana nasezweni intoni Ibizwa ngokuthi Freedom Freedom Day. Yebo. Nalapha Freedom Day spiritually. Sizokhulula spiritual. Emanda Wow. bashaka. Inkosi yasithanda. Yes. Ithi yathi kum ndifuna iSouth Africa ibe sisizwe esithandazayo. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Kubalulekile ukuthi hlale recognize ngasho sonke isikhathi ngoba sisele naye futhi yena siza kukho konke. Bese ngibingelela abangcwele kuyindawo zonke, bonke abalandeli iKota2 Media. Mhlambe nje ke wena yaqala ukuhlangana nale channel. Ngizothi mina awulehlekanga ungasashintshi. La ekhaya ke sikhuluma indaba ezimnandi, sikhuluma indaba la eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu akukho nje futhi okunye sikwaziyo, sazi lokho kuphela. Nginibonge ke bazalwane eindaweni zonke nje ezahlukene ngokuthi niyawukhulisa lo msebenzi ngokusubscribe. Siyabonga kakhulu. Siyabonga ngama comments, ave mahla ama comments enu, siyabonga nje. Noma sithatha isikhathi sometimes ukuphendula but nje siyabonga nangokulike. Kuyasiza ke ukuthi i-algorithm yemessage ye-channel ikwazi ukuthi ispreadeke nje kahle kakhulu. Siphinde sibonge na kuma channel members nonke nje siyanibonga kakhulu. Ngiyangithande ukuthi abantu ngibabonge ngayo yonke into enhle abayenzayo. Siyabonga nje futhi ngemikhuleko khona abakhulekayo. Khona abadebe eqhamuke emaceleni bethi nje sithi lo msebenzi mawuqhubeke mawungafisi khona bazalwane. Inkosi yanazi ngamunye ngamunye, ngeke mina nganibonga ngoba nginazi but inkosi yona iyanazi. Siyabonga kakhulu. Sino siswethu ke la ngiyazi kujabula nje abaningi impela babele bathi nje siyeka namabhodo esikhohle nokuthi besiphekile ashe. Kube imasikhumbula ukuthi konje siphekile. Yebo khona usisinom Mthambo Neli, Prophet Khalipa ukhona phakathi kwethu. Yebo akafuni ngithi prophet uyangikhuza kulungile. Usisinom ukhona phakathi kwethu. Ake sikwamukele, siyabonga. Amen. Yebo. Ndicela ubulisa kubazalwane. Amen. Mbulisa umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Yebo. Siyambulisa ke kanjalo. Amen. Ngoba uyasiguide, uyasifundisa. Yes. So ayo restation lady kumele basiyayenza. Kuba uhamba nathi. Amen. Amen. Bulisa obabushabangu. Amen. Ondihostileyo ke namhlanje emveni kwethuba elide. Amen. Emva kwethuba elide. Bese ngobona ama comments sebethe abantu, hayi mina sengikhumbula usesikhalifa. Amen. Amen. Ndibulise ngosiyami abantu bonke base South Africa. Ndinogogo ngosiyami. Otamkhulu. Yes. Ndinigqibele kudala bazalwana umuntu obusy. Ndibulisa omama bam abazali bonke. Odade wethu nabafowethu. Nabo khona nabantwana abancinci ngoku endifonela ukuthi abantwana bathi masike nibukele TV masiyobukela usisikhalipa. Cela ubulise Sunday school egameni lika Jesu enthandayo nabo bonke abantwana bakaThixo. Amen. Ndibonge ke bazalwane njengoba ndingekho nje. Ni supporta ngako konke noba ningandazi. Ndiyakubona ukunisiza kwenu.
sezininzi izinto endimazithi indithuka ayibo abantu basakhumbula ngam ndiyabulela bathi siyasapota ukuthi apha inkosi ethi yakhona ukwazi ukuyofika. Ndicela ukubonga abanye andibazi abazichazi namagama wabo kodwa ndicela ukubulela kakhulu uThixo andise apho enithatha khona. Amen. Ayikhalimela inkumbi edlayo kuni. Ndiyabulela kakhulu ndisabulisa nakubantu abangapha ngaphesheya abamane befona. Ndikhe ndanqaba, in fact ndinqabile ukuze ndizofika ngokuba bekufuneka ndihlale emthandazweni nobubhizi ke bezinye izinto. Kodwa ke ngoku senibuyile ke bazalwane, ndisanithanda, sindisiwe, uYesu seyinkosi. Amen. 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 Sithokoze kakhulu. Siyazibuza ke manje sesijahile ukuthi zithini ezanamhlanje, athini ama headlines asekhaya ezolweni, ngoba mawukhona nje siyazi ukuthi futhi akusiwa ama headlines sizothola la indaba zonke eziphelele zasekhaya. Siyabonga. Ithi ngidedele kuwena. Amen tata. Yebo. Ndiphinde kwakhona ndibonge kwakhona, sasibongile kodwa ndifuna ukuphinda ndibonge, ndiphinde ndifuna ukuvuselela abantu ukuthi niphinde ke bazalwane nibophe umfutshane, nibhinqe umfutshane kuba bendingahlelanga ndawo. Ndikhe ndenza ke tata into yokuthi ndiqale into ka live ku TikTok. Okay. Yazi bendingasaphumli. Osesimalindi pha sesikulindile ungena ngabani live wakho tontoni qoma andingomntu oyazi ifoni iyandidina sometimes because iyakudraina ifoni, ifuneka uwenze lonto bese uye emthandazweni. So bendithi ke ndiyayiqala lento ka TikTok yandohlula tata. Nokuthi ke bendibhizi ngilomsebenzi endize ngawo namhlanje. Bazalwane inkosi iyakhuluma. Yebo. Inkosi iyakhuluma, iyathetha. Inkosi iyakhuluma ngesizwe sayo. Iyakhuluma ngeSouth Africa. Amen. Khona the time eyakhuluma nje yathi yabonga. Ibulela ukuthi sawenza lo msebenzi. Yes. And ke tata bendithi mina mhlambe after sihambile sayakona ngoma ngoku sawuphinda ngoku siye kulonyaka ozayo. Okanye kulowa uzayo at least noko. Zikhona ke bazalwane izinto ezibonakalayo ukuthi siyele emthandazweni. Ziyavela izinto. Amen. Abantu bayatsho sisikhalipha siyabonga hayi sanobonga mina bongani inkosi. Amen. Ngoba yiyo ke eyandithumayo ngoku endithumileyo. Inkosi iyayithanda, iyabathanda abantu bayo nesizwe sayo bazalwane. Yes. Inkosi niyathandwa. Enye into endifuna ukuyithetha kakhulu, inkosi lokhu ikhuluma ithi mayikhuluma ikhulume ngamakhosi. Yep. Ithethe ngamakhosi, ithethe ngezikumkani, ithethe ngabantu abaphethe izwe. Amen. Amen. Ukuthi inkosi leni yabathanda abantu bayo. Okay, yes. Ndize nomnye ke umthwalo bazalwane, ngicela nime ngezinyawo. Ndizawucela ke kule game. Yes. Ndizawucela nje ngokuzithoba kwenkosi ndisaqala nje ukuthi ndiyenda niyeka bazalwane from June July ndilindile ukuthi nizawuthi kuthiwa masiyothandaza endaweni ethile. Yep. Enene nathi cwaka. Ndiba nizawuvela enze kuba siyokuthandaza. Hayi khanivele. Ndizawunicela ke nangoku nithule. Ningaphazamisi ukwabantu abavela xa kuvela into. Bangaveli xa kuthe cwaka. Ngicela aba bebethule. Bathule Nkosi yami. Inkosi nisikelele. Obonayo ukuthi le into andiyiva mina. Avele nje azithulela azenzele umsebenzi wakhe kuba ezi zinto ziyawuphazamisa umoya. Yes. Ziyasiphazamisa. Asinankinga nabo abathukelayo. Benza umsebenzi wabo nabo achuma. Wathi kwababizela uthukela. Uthixo babizile for ubabona bathukele imission yabo. Sekhe nimeke. Uba uyaqonda bayi nalo siselo umoya wami uyadakumba uvele ndiqhitheke inhloko xa ndiva yena. Udlula ubaleka. Yebo. Ndicela kwakhona bazalwane ukuthi comments zethu
zidibane ne-likes zethu meme nabanye abantu kule game noko nizawushare kangangoko ushare kwi-status sakho ushare kwindawo yonke ukwenze kuba kungabikho mntu othi andivanga uba kuthiwane ibiphi nalento ndenzela ubana iifowuni zenu nje nikwazi ukushare nishare abo bathi ayasizuyenza loo nto bazivalele imilomo yabo bazenzele izinto zabo. Ndanithanda ke bazalwane. Amen. Inkosi ke ikhuluma nam after ndibukile ke kwaNongoma. Nkosi yam ndabonga ndavuya ndicuma Nkosi ndiyawubulela lo msebenzi odlulileyo. Yebo. Ndiba inkosi igqibile kanti inkosi ibithethile ke ukuthi ifuna ukuthandazwe ngesizwe sayo. Nge-29 kaSeptember ngo-2025 when I was praying ndibulela ke inkosi ngezinto endenzele zona ndandisoloko ndimenshina ke umthandazo tata wakwaNongoma wesizwe ndibonga nge-18 kaJulayi. Yebo. Ndanithi xa ndicinga ngalamthandazo ndikhale ndingakwazi nokuthetha ngenxa yezinto ezenzekileyo. Ukuxhaswa ngabantu ongabaziyo nokuthandaziswa ngabantu ongabaziyo nasemehlweni kodwa bekhumbula ukuthandaza ngam, abanye bendicaphukela kodwa umthandazo wenkosi wenzeka. Yebo. Inkosi ke yathetha yafika kum nge-29 kaSeptember yathi ndiwenze, yathi mandikhumbule umthandazo emandiwenze we-21 days. Endandiwenzile nge-21 days endiwenze nge-24 ngo-204 ngoDisemba isithi ngumthandazo womnqophiso wam nayo. Khumbula tata ndisithi ngelo xesha ulimi wayesiya esuthwini. And then ke ndandithandaziswa nokuthi zazininzi into ezazikhona ngelo xesha. But inkosi yabisithi yona ayifuni ndifocus kule nto yokweluka kalime, ifuna ndifocus kuyo. Isithi lo mthandazo ukusukela nge-16 kaDisemba. So ithi ke ngenkosi indikhumbuza lo mthandazo. So ndisathandaza inkosi vele ithethe kum ithi Khalipha ikhona into endikhe ndithembise ukuyenza kuni ndawugqiba ndingayenzi. Ndiyazithandazela ke. It was 29 September. Yep. Akhona namazwi endiwabekayo emlonyeni wakho ndingawafezekisi. Isesisiqalo esi kodwa inhliziyo yam iyavuya kuba ndinabo abantu abandivayo. Ndiyavuya kuba bakhona abantu abalambele ukwenza intando yam kulo mhlaba wonke. Ndinabantu abangqondo zabo nenhliziyo ezikwaziyo ukwahlula okwam notshaba. Wena uxhaswe luthando nokholo oluphuphuma ezinhliziyweni zabantu. Not bonke ke mntanam uyakuhamba nabo. Kodwa mna ndiyakuhamba nawe. Abakuzondayo ubaxolele. Ihlabathi nam landizonda. Esi step nasenzayo sokuya kwaNongoma step esibhidlize saveza izinto ebezifihliwe lutshaba. Amen. Nenkokheli zelizwe yomelela ke esi sisikalo ndizohamba nani kwii-provinces zonke. Nidiliza nimisa ezam izibingelelo. Amen. Ngoko ke ndiyabonga ngokuthembeka kwenu bantu bam. Kodwa ndinento endifuna niyazi ukubana ngezi dates ndininika zona ndinenjongo. Ngoba nazo zikhutshwe ngenjongo. Ziyingozi in the spiritual realm. Njengayo 18 kaJulayi ukusukela ngoku mayibe yiday yomthandazo wesizwe i-18 kaJulayi. Kufuneka yazeke loo nto. Yimiseni njengosuku lokuthandaza yokuthandazela isizwe sam iSouth Africa. Amen. Kuba kuninzi mntanam
enikulahlileyo nangakwenza endinike kona, ihlabathi eli lonke lelam nenzaliseko yalo nabo bonke abaphezu kwalo. Kodwa ke ndanikela kuni, ndaninika igunya nobukhosi, iintambo zehlabathi ndazinika nina nasuka nesaba. Genesis chapter 1 uverse 26 kuvele lawo mazwi. Amen. Ndizocela sifunde ke. Uthi apha ke ebethetha ngalento ukuthi ndaninika igunya nobukhosi, iintambo zehlabathi ndazinika nina nasuke nesaba. Kwavela amagama, Genesis 1 verse 26. Amen. Uverse 26 uthi, wathi uThixo masenze umuntu ngokomfanekiselo wethu, ngokufana nathi, mababe nobukhosi ezihlanzini zolwandle, nasezintakeni zezulu, nasezintweni ezizitho zine, nasemhlabeni wonke, nasezinambuzaneni zonke ezinambuzelayo emhlabeni. Wamdala ke uThixo ngomfanekiso wakhe, wamdala ngokomfanekiso kaThixo. Uyiphinde kabini. Wamdala ke uThixo umuntu ngokomfanekiselo wakhe, wamdala ngokomfanekiselo kaThixo. Wadala indoda nenkazana. Hey, wabasikelela uThixo wathi kubo, uThixo, qhamani nande niwuzalise umhlaba, niweyise, nibe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle, nasezintakeni zezulu, nasezintweni zonke eziphileyo ezinambuzelayo. Khandifundele tata uverse 28. Verse 28. Then God said, okay. Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. Amen. So sinikeze ubukhosi ke bazalwane kwizinto zonke memelwa kulawula thina. Bekhona ke lento ndike ndayithetha ke tata ngenye imini athi ngoku seyindalo elawula phezu kwethu. Seyisitha besaba indalo. Haya kuhanjwa kulaa ndawo. Kodwa bemelwe thina sinikezwe ubukhosi. Asikwazi ke ubona bukhosi, sibe nabo ubukhosi inkosi ekhuluma ngabo bazalwane singena Jesu. Yebo. Amen. Ufuneka ube nobukhosi, awukwazi uzenze izinto khona bebekhuluma besithi hey awuyaxoka lo sisi. Akekho umuntu onoyenza lento. Ukhona umuntu ongayenza, akho nto imdlulayo uNkulunkulu. Xa unoJesu yonke into indalo iyathoba kuwe. Kunjalo. Hallelujah. Amen. Ithi ke apho emveni koba itshilo ithi ke ndininike ubukhosi phezu kwemvelo yonke naselizweni. Nithule khalipha indalo icinezelekile nikhona. Vukani magorhantini niwele kwii-positions zenu endanibeka kuzo. Ndiyanethemba kakhulu. Yahamba ke ndathandaza, yaxolisa ngokulahla iposition. Ndibonga ukuba inkosi sithi isethembile. Bambalwa abantu inkosi ekhe ithetha amazwi. In fact inkosi ingitata njengoba ndanditshilo. Inamaxesha ube ngathi kuyisizini apho ingxola ibe ngathi ayazi noma yayinidalelani. Kodwa kube nexesha apho ubona bana iyanicenga, iyabonga. Apho idathi apha ide ithi isethembile. Sethenjiwe lizulu ke bazalwane. Yeah. Izulu liyasethemba. Hallelujah. Amen. Nge-19 ka-October emveni kwayo yonke lonto inkosi eyitshiloyo ndabonga mna. Kodwa ngoku nathi ndilele ndisephupheni. Inkosi ke bazalwane khona babuzayo ba inkosi ikhuluma kanjani. Inkosi iyakhuluma njengoba sikhuluma nobabshabangu. Inkosi iyakhuluma ngephupha. Inkosi iyakhuluma ngobona uthi uhleli nje eteksini ubone tata zakubalisele into. Zakubalisele into.
before ndibalisekele ndithetha apha Okay. ndikhwela itaxi Yes. ndikhwela itaxi eya kule ndawo endiya kuyo ndikhwele khona lo mama uziphethele azibona ezibheki zinkulu zingonomgcana ngathi ngumuntu lo thengisayo. Oh. Yes, ubeke ibheki zakapha ngaphambili. Yes. So ndiqonda bana nami ndinomthwalo nesuitcase ndinebhegi ndinobhaka ndiphethe nepesi so nami funeka ndihlale ngaphambili. Yes. But ngoku khona usisi ohleliyo apha ecaleni kwakhe and ubuku omkhulu kunami so ndikhangele esinye isitulo and ise empty taxi yethu. Yeah. Hayi ndithi bathi bengena abantu mama bengena abantu kusekunetha imvula andikhwaze lo tata lapha ngaphambili hey thatha isuitcase yakho uthetha isuthu ke. Oh. Hayi ke ndibokuva kancinci ke isuthu bethuna ndimve sithi imvula yanetha mandizothatha isuitcase yamanyana nam Yes. ngizothatha isuitcase yam yabona tata kusemini mos asilelanga apha. Yes. Ndizama ukucacisa lento yokuthi uThixo akubonise into ungalelanga. Yes, so I ke mase ndifika ngokucaba le suitcase yami ayikwazi ukuya kum. Makusuke lo ngaphambili azohlala kule ndawo yam Yes. impahla zami zizolapha ecaleni kwami. But ngelishwa ndlele kulosisi obukhali apha unishawuta ndifika. Oh. But andimva mina uthini. Andiqomba andimva kusalayo. Kodwa ndiyibona uba iyamcaphukisa lento okubana ndinempahla ezinde ezininzi kodwa nayo nemithwalo. Hayi ndithule ke mina. Yep. Ndithatha isuitcase yami ayithathe ke udriver ayibeke phambi kwami. Emveni konke ihamba itaxi. Andikho sure ngale ndawo endiya kuyo ke. Andikafuni uyichaza ke bazali le ndawo endithetha ngayo. Ngoba nizawuse nindilandelele andifuni. Nizawuse nindilandelele ninibuze ilocations ndiyekeni. So Yeah. hayi ke basifika kule ndawo athethe udriver athi ababheke endaweni ethile batsho bangehliki usheka bathile ndibukuze ke mina komnye hayibo mina ndiyenda ndithi ayisuku ehlika. So kodwa ndiseqaleni ke tata ngofuna ndiqale ndehlike ukuze abanye nabanye bazokwehlula. Hey anishawute lo mama anishawute ubana kutheni lento ningesuki aningahambi bona bashiwa imoto andithi bayasuswa sesuswa apha sibhekiswa baswa ebheki so mina ngizawusala. Ndiva yazi tata zange ngikhe ndibe nomsindo kanga ndithi njengoba ndinomsindo nje ndimjongile ndibone namanxeba yabona ngamuntu ongathi ubethwe nangempama ebusweni. Yebo. And then kasiyalwa siliswa ile bana ndilinde kaloku bese ithi inkosi ngixelele bana makangayi kule ndawo yakuyo makajike. Hayibo nkosi mina ndiyazi kwa indawo endiya kuyo. And then ngondimjongileyo abanye bayaphuma yena ulinde mina. Yeah. Udriver futhi ke udriver shem unobubele because uvele walinda apha ecaleni ke watsala ucango wemisa. Oh. Ibe sengichazela inkosi manje ongibana ehamba nje uye emkemzini wakhe. Ubethwe indoda yakhe ngenxa yobana umakhelwana avana naye umfaka isichitho. Yo. Ngixelela uba ke makajika aphindele emzini wakhe. Hayibo nkosi mina kulate ngoku. Ibe ndithi ndifika thina emzini wakhe. Uyabona tata xa ukhwele itaxi uthenga amanzi. So ndinamanzi ebendifuna ukusela ngawo ibicarbonate of soda kuba ndithandwa sisichisa iheartburn. So bendiphethe thengela amanzi. Akweza zinto anothi akhwila amanzi still water. Yes. And then ithi inkosi mnikeze lamanzi. Uthi aselise umyeni wakhe. Ndithi hayi lamanzi inkosi ndiyawasebenzisa ithi mnikeze because izawuhamba itaxi. And njengoba ndimjongile tata ingathi urhenye ebusweni bakhe ubethiwe but xa umjonga akana nix. Yebo. Hayi vele ndithi ngicela ukuthetha no driver. Ngicela ukuthetha nala mama. Abe endishawuta lo mama ndithi vele ndithi ke mina awukho kwalapho uyakhona. Nami ndisiva ndinomsindo. Ixesha lincinci because ebaleni xa kuhlikwa abantu kubheka. Ndithi akho kwalapho uyakhona because umuntu okukhupha emzini wakho ngumakhelwane lo wakho umthandayo. Emise. Avela lile ndithi jiko godwa kuphinde emzini wakho. Hayi ke umntana abantu abeselelila ke ngokuphetha ibhegi neentoni
nesuitcase ezikhutshwayo ndithi jika uphindele apho ubuvele ewe kafana ucenge tata lendlela yi10 off funeka hamba phinda erenkini ajike back yebo oh athi ke ndibe sensithi ayikho lento oyihambayo nama ndizazi ba ndichiswa into nditsho le nto inkosi eyitshoyo yes and emveni kwento bese ndisithi ugqiba kwakho unikeze uselisa umyeni wakho lamanzi awajonge mina abazalwane nenkosi zange indinike into yokubana ndisebenzisa amanzi but i-content ke ndayithetha kune prophetic action yokuthi inkosi iyakwazi ukuthi hamba umendaweni ethile mselise amanzi kungengamanzi atheni kuba lamanzi ngamanzi bendiwasele endleleni endiwathengile kuba ndisebhasini but inkosi ithi mandimnikeze wona aselisa umyeni wakhe emveni koko ke wathi awuzawusele khwela ayokujika down elila ifuna inamba yam ndamnika ke inamba yam abenqondo ba andizombona futhi andimazi zomazi kwazi uthetha naye lo muntu uthetha isuthu kodwa yacaca ukuthi ngumuntu waseZimbabwe because unayo unaba L abaninzi ayithethayo yes so kodwa uyasazi isuthu ndinikeze inamba yam fine ndihambe ndifonele lo ndimfonelayo bayemfundini ndihlangabeze endaweni ethile ndilibale ke tata lento yebo ndifike kunetha babendiya khona ke andihlangabeze usisi sifike sihlale I think in 2 days time ndibona le namba ingenayo 076 yebo ethi sisi ndingulo siswa ndingumama lo usetaxini uthetha ke esizulu ndithi I think sishona kodwa siyavakala nkosi yami athi ndisemzini nami angeke ukholele ukuthi ndamphokozela ubaba amanzi waye wavele wabuza ubana nisukaphi bendiyephi bendihambeleni hawu ngoku safuna ndiye kuye ke tata because yo bonwabile ngoku yebo so lento endisho ndithi inkosi khuluma inkosi khona ke bazalwane khona icomments eziyene zithi ayikho lonto uyaxoka lo akaxoki lusisi hayi bethuna uYesu uyathetha inkosi iyathetha intwana izenyulela umuntu wayo wena xa ungekonyulwa mhlawumbe ikhona inkosi into ekubizele yona engenye yebo kunjalo yes hayi bazalwane so ke ndisenalo nto ke ngenxa yobubhizi njengoba ndikuchazeleka anikayi kodwa around mhlawumbe sawuhamba sobabini ke tata hayi ya kungenzeka so benzama ukucacisa ukuthi inkosi ikhuluma kanti khona abangayazi ubana inkosi ikhuluma kanjani uyaphupha uyakwazi uba ngumphuphi inkosi ikhulume kuwe ngamaphupha yebo inkosi ikhulume nawe njengoba sikhuluma nibe ne-encounter nithethe niphendulana inkosi kubonisa into uzihlelele nje umuntu konethamsanqa lobana ndibe nalonto xa ndihleli naye ngosiphumeze andithi isimeze ndibona into ethi hayi sisakho lonto apha manje ayikho lonto so inkosi iyakhuluma so ndithi ke ndilele ke ngoku ndizibona ndisephupheni phezulu entabeni ethile engqondweni nami ke tata kuthi qatha intaba yakwaNongoma but ndifumanisa uba le ntaba endikuyo ayisiyiyo lena andikwazanga ukuyazi ukuba ikuphi le ntaba phantsi kwayo bekukho ii-waterfalls ezithile ngokuqaphelelisa kwami amehlo ndabona a huge python enempondo okwenkomo isongile inkulu ipython ke bazalwane inyoka yebo isongile namehla amakhulu alihlaza alayitileyo lenyoka inkulu kakhulu ndizamile ukujika ndibaleke kuba bendisoyika kuba namehlo ayo adibane nawam ndothuka ndisoyika azange ndiyibone inyoka ebomvu enempondo enamaphondo amade ndavuka ndingakwazi nokukhalima ndizoyika ndawuvula kancinci umlomo wam ndathi Nkosi uJesu bulala la nyoka iyingozi emphakathini yebo ke njengoba tata ndikhwaza nje ndithetha nje ndenzela uba ndingavi ngathi yandiva ingathi yandibona njengobana ndinansi kumlomo ukhuyibona lento wethuke uphupha kakubi ibe ngathi njengoba ukhuluma nje lento ikumamele so nditsholo phansi ndithi yabona Nkosi bulala la nyoka kuba andifuni emphakathini ingozi
kodwa andikwazi ke ngotata ukuyazi ubana le ndawo iphi. Yes. Ndikhalime ndisoyika. Ndathi Nkosi uJesu bulala laa nyoka iyingozi emphakathini, yibulale ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Ndazama ke umamela umculo emveni koko because ubuthongo ndandingenabo. Ndazama umamela umculo, andayazi uba ndafika kwi-playlist yam kwingoma kaDr Dumi ethi We Love You Lord. Ndiyicule tata? Ungayicula, yes. Ethi ke le ngoma, We love you Lord, Yes. we adore you Lord, we lay our life before your throne. Yes. We love you Lord, we adore you Lord, we lay our life before your throne. Yahamba ke tata. Yebo. Tata uyazi le ngoma. Ngiyayazi. Inkinga yami ukubhimba. Nganqana lokho nje ukuthi ngikubhimbise. So ndeva amandla ke kwangathi ndiphansi kweliliwa njengoba ndiweshipa nje. Yebo. So xa ndivukele ke tata ke mna ke I play na accordion. Uba ndabona bana like ukucula oku njengoba nisiva njani kwazi ncam, but ndiyakwazi ukuziweshiphela xa ndindoda. So I take i-accordion yam ndahlabela le ngoma. Ndeva inkosi, like ndeva amandla enkosi. Yeah. Uyakwazi ukuthi ke xa uworship inkosi ikuthathe bazalwane. So ndizibona njengoba ndiworshipha nje ndiyiphansi kweliliwa. Ndiphethe isweat, andazi uba ndiyithathephi, kodwa ndiyilwa nale nyoka because tata ndithi ndiphuphe le nyoka. Ngoku ndizibona ndiphansi kweliliwa. Ngathi ndiyalwa, kodwa ngoku njengoba ndisilwa nale nyoka ndibona sibanintsi siyixabela. Ibisilwa ngamandla, ibisukuma kombane, but we managed to kill it. Yabe sensithi masiyinqumle inhloko ingahlanga nomzimba wayo. Yabona tata lento uba ubethe inyoka ibe ngathi xa uyiyekile inhloko izawuphinda ivuke. So ibe ngathi kum ubeke sayiyeka kanje izawuphinda ibuyelane because indlela eyiyo zandayibona. So ndithi ke mna ke masenqumleni inhloko ingahlanga nomzimba wayo, but after njengokubana ndisembonweni ndilila ndinomsindo bendiyibambile ndiyiluma ngokuseyifile. Ndiqaphela uba kunabantu abazi-bones, look amathambo abantu abaninzi ibifukame phezu kwabo, but bafa kudala. Ndithandaze violently, ndishawuta, ndishawutisa. Ndithetha nale nyoka ngoku ifileyo ubana ungcolile kanti uhlele apha nje udla abantu, but ibisifile. Ndifumene ukhuno olude ndayibhuqa ngoku seyifile seyingasaphefumli, inhloko yayo seyingaphaya kuba bendinomsindo. Kodwa emveni koko ndiye ndonwaba. Xa ndiqaphela apha ndingaphezulu, ndiqabele ngaphezulu kwalaa ntaba. Kugcwele abantu balele ngezisu bayathandaza. One thing ebendiyithanda, bonke aba bantu bebethetha igama eliyi-one besithi siyabonga Thixo wethu. Ndikhale kakhulu ndabe kwabe sekuvuka noSiphumeze endincedisa sibonga inkosi. Ndambalisela ke iphupha lam sathandaza kakhulu. uSiphumeze ke bazalana is my younger sister. It's my prayer partner. Mhlobo wami ke siyaxabana kakhulu kodwa ke prayer partner yam. Amen. Umntanami enkosini, yes. Yeah, so nge-4th kaNovember and then ke ngutata after ndibone lanto ngoku enhlizweni yam ndangase ndingayazi ba iphile ndawo. Kodwa engqondweni yam ndinalento yokubana ndinoxolo ukuthi siyibulele. Ifile. And once into uyiphuphe ke boyazi bana izuba like uba ibiki into ebizokwenzeka ayisazukwenzeka. So ke ngosiyibulele, which means uba ibingumoya siwususile because ispirit bazalwana sifi, amadimoni awafi, ayagxotheka kuphela.
Yeah. kodwa ke uyakwazi wasusa kuleyo ndawo Yebo. when uthandaza ngemithandazo ethile ekufuneka uyenzile. Amen. Amen. Nge-4 kaNovemba 2025 bendiphuma kwi-fasting ye-15 days Yep. elusikisiki kwinkonzo ebenikhonza kuyo niselisikisiki eyiPeculiar Christian Center. Kunezinto inkosi ebezithetha elungisa ekhuthaza ibandla wasala endiyalela kuba ndiyohlala kuleyo mission. Ekhuthaza nokuthi enye into endenze ukuthi ndifaste ukuthi benifuna ukwazi ngalentaba into ke inkosi ayikuxeleli ngobunjalo bayo bazalwane. Yep. Inkosi iyayidraw attention xa ifuna uba usoni iyamthanda umuntu osoloko elandela emva kwayo. Oh. Uba uzawufuna ubana wena inkosi ivele ikuxele yonke into ubana ungubani kabani kwathini inkosi ukuchazela igama eliyi-1 ifuna uba wena hamba uyobuza ke ngokubana le nto inkosi ubundibonisa yona iphi futhi ayizuxela yona nangoku izawuphinda ikunikeze izitanza zokuthi ikuxelela into engaphelelanga. Funeka ubana wena ibasoloko usemva kwayo uyifuna inkosi. Yebo. Ndandicaphuka ke ngela xesha ndanisahlala notamncu ukubana kutheni inkosi leni isoloko ifuna ubuzwa kodwa yiye efuna ekuthumileyo ingaveli ukuxelele into. Ndandidibana ke nenduku xa nilapho athi utamnci ndiyageza ndifuna ukununuswa mna. Kanti inkosi iyanifundisa ukuthi ndiyifune kanjani. Yebo. So ndayifunda ke le nto kubana inkosi once kubonise into xa ungekayiboni nawe yiba nendlela zokuya kuyo inkosi. Yes. Le nto yokubana ukhe uziyeke izipaghethi no McDonald nentontoni uye pha enkosini. Yazi inkosi iyakwazi ukuconnecta nawe xa ukwi-fasting. Zinintsi izinto inkosi ekuvezela zona xa inyama yakho ingasakwazi ukubana kunzima ukuthandaza tata xa uhluthi. Mna ndazi kum ke ndiqoma ndizive futhi bendihlanga ngenye imini sithi ndihluthi ndisithi ndizawuthandaza ngo-12 kanti uzawubetha u-12 ndisahluthi ndithi yho nkosi ndiyabulela Thixo namandla onke ndiyaqoma hayi mandikhe ndikhwele ebhedini ndizothandaza kakuhle ngontsebhedini. Ndithandaze kabini ndazaya ndalala because ndihluthi. Yebo. Kanti xa ulambile unala enga. Unala enga yokuthi nala ntshisakalelo yokuthi uye kuNkulunkulu. Amen. Amen. Because ulambele into zenkosi. Yebo. So bendikule fasting yokuzama ukwazi lento inkosi endibonise yona. Yes. Futhi ndinalento yoba inkosi iveze izinto malunga phofu itshilo yathi mandiyoba selisikisiki. Phaya ke kule mission ke tata kho mntu bakuhlali bantu. So bendidlala ndodwa pha ndilala ezitrasini sometimes ndiskwila apha ubana yindawo etheni nalingenayo nebhedi. But inkosi xa ikufuna uyifune iyakuthatha endaweni eyi-comfort zone ikubeke endaweni ozawukwazi khona ukuyifuna kahle. Because umuntu onemali enkulu awusoze umve ethandaza. Unakho Bambalwa. Because unento yonke abantwana bakhe ba-right. Sithi abo bakhalayo oh nkosi ndicela into ethile. Because inkosi sibekele ukuthi sizokwazi ukuya kuyo. Yebo. Nawe mntu ozibona ethandaza ngathi akaphendulwa. Go deeper enkosini funa kanye lonto inkosi. Yebo. Amen. Amen. So ke ndibe ndikule nkosi ndikule nkonzo bendikuyo ePeculiar. Yes. Ndihleli phakathi tata i-15 days yonke kangiba usuku lwami lwe-birthday lwafika ndikwi-fasting nge-30 ka-October. So ke ndibone ndisendithi xa ndigqiba ukuthandaza ndibone inkosi mentla kwematrasi le endilela kuyo phaa etempileni ithethe yathi Khalipha inhliziyo yam uyayonwabisa uthetha nam. Yebo. Ndonwabile xa usenenhliziyo nengqondo
endithobelayo, ndiyakuthembisa mntwanam, ndiyakuhamba phambi kwakho ndilungelanise indawo ezimaqhupha. Ndiyakuziqhekeza iingcango zobhedu, ndixakaxe nemivalo yesinyithi. Uvele ibhodi ibhalwe Isaya 45 verse 1. Cela sifunde. La mazwi amane inkosi xa ithetha irifere kuwo. Xa ndinento endingayi-understandiyo ke tata ndiyimamele nje, ndijonge ubana izawuthini, izawuliveza ilizwi elithetha le nto, because mna andiyazi le ndikhuluma ngayo. So Isaya ke uthi u-45. Yebo. Masiqale kuvesi 2. Okay. Hayi, masithi kuvesi 1. Okay. Utsho uYehova kumthanjiswa wakhe kuKoreshi, endimbambe ngesandla sokunene, ukuba ndizinyathele iintlanga phambi kwakhe, ndikhulule amanqe okumkani, ukuba ndizivule iingcango ezingambini namasango angabi nakuvalwa, ukuthi ndiyakuhamba phambi kwakho ndilungelanise iindawo ezimaqhuphu, ndiqhekeze iingcango zobhedu, ndixakaxe nemivalo yesinyithi. Yabona ke tata le nto ayithethayo ubana nantsi apha uqale wayithetha. Yebo. Yes. So ndivume ke mna ngentloko kuba bendingakwazi ukuthetha. Ithethe yathi inkosi, ndiyakuthuma kwezikumkani zonke neenkosi. Ndikuthuma kubabingeleli namaphakathi ahlala eBhotwe. Ndikuthuma kwiimvumi nabathandazi, kubabethi bohadi nemirhubhe, abakhalisa amaxilongo neemboni zesizwe, ubaprofethi nakubafundisi, uba uthi kubo kuvele amazwi. Indumiso 24 uvesi 1. So uthi mandithi kwaba bantu, Indumiso 24 uvesi 1. LelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo, elimiweyo nabahleli kulo, ngokuba yena waliseka phezu kwelwandle, walizinzisa phezu kwemilambo. Kuthiwa bazalwane, mandithi kuni, lelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo, Amen. elimiweyo nabahleli kulo, ngokuba yena waliseka phezu kwehlabathi, waliseka phezu kwelwandle, walizinzisa phezu kwemilambo. Ngubani na ke onokunyuka entabeni kaYehova? Ngubani onokuma endaweni yakhe engcwele? Ngozandla zimsulwa, ontliziyo yakhe inyulu, ongawuphakamiseli kwinkohlakalo umphefumlo wakhe, ongafungiyo ngenkohliso. Amen. Amen. Uthi ke uvesi 7, phakamisani iintloko zenu masango, neziphakamise minyango yaphakade, angene ukumkani wozuko. I'm not sure uba why ndiyifunda ke leni vesi. Amen. Kodwa into ebendinikezwe yona ngulaa verse 1, verse 2, verse 3, ukuthi ihlabathi lesimi kulo, Yebo. sikumkani, makhosi, bantu bonke abamenshiweyo, even nani magqirha, nani bantu, ihlabathi lelikaYehova Yebo. nenzaliseko yalo. Amen. Yithi ndithi zonke izinto ezikhoyo zabakho ngam, ndim umseki wezizwe zonke. Ndim uYehova kuphela ozaziyo iintsika eziwuxhasileyo umhlaba lo, lelam ihlabathi eli. Undibuzele kubo uthi ndithi, izibingelelo namaqula, amagazi aphalaleyo ngawantoni? Ngoba ezi zinto zilisikizi emehlweni am. Khalipha ndawacaphukela la magazi niwahlabayo endaweni yam, emhlabeni wam endiwudalileyo, endaninikayo igunya lokubana niwuphathe niwulawule umhlaba wam, kodwa nina
nenze ii-altars zenu zobumnyama nivumelana nabangenam emhlabeni wam. Yithi kubo ndithi nikhonza mna na okanye nikhonza izinto zobumnyama. Yep. Nikhonza mna niyeka abantu bobumnyama balawule babe izitya. Kuthini kwaba le nto uba xa kuphakwa tata Yes. kuthiwe ke inyama siyabela ootata lena yeyamantombi, Yebo. babe izitya nezithebe emhlabeni wam. Baxhela izinto ezingezo zabo. Nikhona Khalipha, ningabokwenzani kwikingdom yam? Apha kuthethwa naba bantu, Yebo. phinda kuthethwa nathi. Ithi ningabokwenzani kwikingdom yam? Kuyinyididi ligazi kuvele ilizwi, Isaya 66 verse 1. So le nto yokuxhela ke inkosi xa bayifuna, Eish. le nto yamagazi angaziwayo inkosi Yebo. ayiwafuni nixhelile nje. Nixhelile nje. Ndiyazi apha kuDisemba nizawuxhela nixhele yomntana, nixhele yodadabawo, nixhele katamkhulu, nixhele. Hey. Ithi ke inkosi, utsho uYehova ukuthi amazulu ayitrone yam, Yebo. ihlabathi sisihlalo seenyawo zam. Amen. Ini nale ndlu niyakundakhela yona, ini nale ndawo yokuphumla kwam. Uyabuza apho uNkulunkulu. Uthi yini nale ndlu niyakundakhela yona, bantu bam? Yebo. Yini nale ndawo yokuphumla kwam? Zonke ezo zinto zasenza izandla zam, zabakho ezo zinto. Zenziwa zonke izinto ezikhoyo. Yebo. Zenziwa sisandla sakhe. Yes. Utsho uYehova, ndibheka kolisizana, komoya wophukileyo, kogubhayo ngelizwi lam. Kafunde tata uverse 2. Verse 2. For all those things my hand has made, and all those things exist, says the Lord. But on this one will I look, on him who is poor and of a contrite heart, and who trembles at my word. Uthi kuverse 3, Yep. oxhela inkomo unjengesixabelamntu. Utheni? Waxhela nje inkomo Yebo. unjengesixabelamntu. Uyifunde le nto, ngathi ndithethe into zam bazalwane. Impela khona. Obingelela igusha ngumsiki wenja. Hey. Yebo. Onyusa umnikelo wokudla ngumnyusi wegazi lehagu. Okhumbuza ngoqhumiselo lwentlaka emhlophe, ngosikelela into ebubutshinga. Bezinyulele ke abantu iindlela zabo, umphefumlo wabo wawananza amazothe abo. Xa umamela i-podcast yam ke iba neBhayibhile yesilungu. Enze bezinye into uzifunde khona, mna bethu nandifundanga. Andizazi izinto zesilungu. Uyithetha ngesiXhosa. Ndiyithetha ngesiXhosa. Yebo. Yeah. Uthi ke inkosi ibiveze le ndawo ke uchapter 66 uverse 1 to verse 3. Amen. Uthi kuverse 4, nam ke ndiyakunyula imfeketo zokufeketha ngabo. Njengoba bexhela nje bexabela benyuse amagazi, nam ndiyakunyula iimfeketho zokufeketha ngabo. Uthi uYehova bethu, niyabona le nto benimane niyibuza nithi uYehova uthuleleni? Yep. Uthi nam ndiyakunyula iimfeketho zokufeketha ngabo, ndibazisele izinto ezibanxunguphalisayo. Ngenxa yokuba ndabizayo akwabekho usabelayo. Ndathetha kuni bantu base-South Africa, abeva. Besuka benza ububi emehlweni am, banyula nezinto endingazinanzileyo. Amen. Yho! Njengoba nibingelela nje, kuthiwa ke oxhela inkomo
Yebo. ngenjongo yento ayenzayo unjengesixabela muntu obingelela igusha nje imvana ngumsiki wenja Yo. Hey. Yebo. onyusa umnikelo wokudla ngumnyusi wegazi lehako. uNkulunkulu akazifuna into nizenzayo abazalwane njengoba betshilo ke apho wathi siyaxhela apha ya uthi ke ngenxa yezinto nizenzayo zokuxhela nixhelile naye uyawukhethi uyawuvela enyule nje anyule nje imfeketho zokufeketha ngathi ngenxa yezinto esizenzayo Yo. Yeah. azenyulele ndibazisela izinto ezabanxunguphalisa bakhale iCovid bakhale zingozi bakhale zizinto ngoba senze izinto uThixo angazifunanga. Yebo. Athi verse 5 ngicela ukumfunda. Amen. Uthi liveni ilizwi likaYehova nina nigubhayo ngelizwi lakhe. Le message endize kuye bazalwane ayabantu bonke. Yebo. Ayinoba khona bazothi uqalile ke lamntana ukusa. Uqalile ukusa ke ngokuqalile ukugeza. Ayo kuthiwa ke abo bantu bagubhayo liveni izwi likaThixo. Umuntu ogubhayo ngumuntu oweyikayo tata. Yes. Oyika uThixo. Kuthiwa ke liveni ilizwi likaYehova nina nigubhayo. Bike yathi ke inkosi ke kwelacala ingaba yathi nabantu bayo abavayo ithi ke abekho baninzi yathi kuqala yathi yiremnant ayibabisa emveni koba ke iveze ilizwi ndixolisile ndakhumbuza ukubana sesixolisile nje Nkosi kwaNongoma nge18 so uphindwe yabuya ndiyaphinda ndiyaxolisa nangoku bendisiva ngathi asikhange sixolise kakuhle ngendlela inkosi ekhuluma ngayo. Oh, yeah. Ndathandaza ke ndabulela ukuva. Which means lento yokurepenta iyaqhubeka. Yep. Kuba zininzi izinto esezisenzile asirepentanga ngokupheleleyo okanye mhlawumbe sirepentile kodwa ngenxa yezinto esezikhona njengoba inkosi sihambisa kwezi provinces kunezinto inkosi izawuziveza kufuneka sirepente kuzo bazalwane bami. Oh yep. Amen. Amen. Nge7 kaNovember 2025 ndathi ndilele ndaphupha again ndiphezulu kwalandawo besibulelele kuyo inyoka kwa repeata lambono again. Ndavuka ndathandaza ndakhalima kuba bendicinga ubana idlule lanto andithanda ndibulela nyoka ndayisusa inhloko yayo yebo ngokwayiphinda ibuya again. So ndiyathandaza ke ndiyakhalima uba mangabuyi izinto eseziphelile. Yes. Ndisathandaza inkosi yathi Khalipha lona ngumhlaba wami. Inkosi ayibulisi man sometimes. Vele ayibulisi because kaloku bendizithandazela. Yep. Bemele khibulisi ithi molo mntanami. Iseyifika seyisithi ngumhlaba wami. Yep. Kuba enkosi tata bemele khibulise ngolunye usuku. Ndiyayazi ba inomsindo but mayikhibulise. Yathi Khalipha lona ngumhlaba wami. Eli lizwe lami. Ngabantu bam aba bafa every day. Ngenxa yezibingelelo ezenziwayo. Kodwa lifikile ixesha lokudiliza. Yes. Lokuchabalalisa. Lokugungxula. Kuvela amagama Jeremiah 1 verse 5. Amen. So salifikile elixesha. Njengoba inkosi iveze u1. Okay. Kodwa le ndawo inkosi ethetha ngayo Iku5. iku10. Oh. But inkosi iveze u1. Oh. Ithi ke ndingakubumba esalweni bendikwazi ngekaphuma embilinini ndakungcwalisa. Uqale kuverse bani? Uverse 5. Oh, okay. Oh. Ndakumisa waba ngumprofeti wenhlanga. Ndathi mna konkosi yabona ndikwazi ukuthetha ngoba ndingumntwana. Ingathi zeza zinto ndandisitsho nsithi kutheni ethuma mengathuma abanye abantu.
ngoba Yep. mina ndisengumntana andinamali. Ngoku noJeremiah apha caba ebelusana tyhini bethuna. Wathi uyeva kummusa ukuthi ndingumntwana ke uya kuya kubo bonke ndikuthuma kubo kuvesi 7 lo tata. Yep. Konke ndikuyisela umthetho ngako uze ukuthethe konke akuthiloyo ndikuthethe. Amen. If noba kuyakucaphukisa okanye kuyakukhathaza funeka ndithini ndikuthethe. Ukuthethe. Yep. Uze ungaboyiki ngoba nifuna ukoyikwa ngokuba ndinawe ukuba ndikuhlangule utsho uYehova. Amen. Uthi verse 9 wasolula uYehova isandla sakhe wachukumisa umlomo wam. Wathi ke uYehova kum uyabona ndibeka amazwi am emlonyeni wakho. Which means umprofeti uyenziwa. Yep. So bengazubakho mazwi kuJeremiah bawuthi xa bengawabekanga amazwi Yes. emlonyeni wakhe. Uthi ke khangela ndikwenza namhla umveleli wentlanga nezikumkani ukuba unyothule udilize utshabalalise ugungxule ukuba wakhe utyale. Amen. Nansi ke le ndithetha ngayithi ngenxa yezibingelelo ezenziwayo lifikile ixesha lokudiliza. Kulowo mdilizo ke lokukhulunywa ngawo la. Kuvesi 10. Verse 10. Amen. Yebo. Athi ke ndenza into entsha Khalipha. Abazizilumko bayawuthinqa. Ndibuyisela izinto zami kum. Yes. Haye ndiyakuhamba nawe. Uvele amazwi Exodus 34 uverse 10. Inkosi ngoku ayisafuna ukuthetha nje. Ufuna ukuthetha ngizwi. Ngezwi. Yebo. Futhi kuhle kakhulu. Uthi wathi uyabona ndenza umnqophiso. Ndiyakwenza imisebenzi ebalulekileyo engazange idalwe ehlabathini lonke. Utsho uYehova. Amen. Yenzela ubana abantu bathi ayikho lento bayazi bana ayizange yenzeka lento. Yeah. Akekho wakhe wayenza. Oh. Ndiyakwenza imisebenzi ebalulekileyo engazange idalwe ehlabathini lonke nasezinhlangeni zonke. Phambi kwabantu bonke bakowenu. Bonke abantu abaphakathi kwakho ophakathi kwabo wena. Bowubona umsebenzi kaYehova. Kanti lento ndithethayo uyayibona phofu wena. Ngiyayibona. Oh. Ngiyayibona verse Angathi 10. ndithethe into zami. Yebo. Ngokuba Iyona impela. ngokuba yinto eyikeka enya kuye endiya kuyenza kuwe. Ugcine oko ndikuwisela umthetho ngako. Namhla. Yes. Amen. So kwizinto ezakwenza abantu abazizilumko bathi nqa. Ndicinga uba uThixo elizwe livezela loo nto ukuthi njengoba sithi Khalipha abazizilumko bayawuthi nqa kuba ndibuyisela izinto zami kum. Yes. Yeva. Yep. Ndenze izinto endingazange ndazenza imisebenzi ebalulekileyo engazange ndayenza ndidale. Amen. Hey. Uthi yabona ngoku ndize njengomlilo ndiyavutha ngumsindo. Amen. Ngenxa yokufa nokubhubha kwabantu bam befunxwa igazi labo. Ndihlutshwa kukululama kwenu makholwa. Nina bakhonzi bam. Utshaba luyazenzela nilele. Uthimba abe axhele nikhona. Nindikhonza nilibele izinto zenu. Kodwa nilele ndinibizele emfazweni Khalipha. Le ndawo uyibonayo ikhona. Oh. Ndaye ndixhelekile kuba imiphefumlo emininzi iphelele khona. Yo. Nade navumelana nayithi igama. Nalivuma nalibiza. Ngoke ziyajika izinto. Ndabuza Nkosi kuphi kule ndawo. Yep. Ndavezelwa ibhodi ebhalwe engcobo. Ndisajongile ndabona igama elibhalwe Satan's neck bold. Ndothuka ndathi hayi Nkosi akuhanjwa apho. Kunengozi eninzi bayafa abantu phaya. Ndeva kusitshiwo. Yathi inkosi kungenxa yokuba kunesibingelelo esamiliselwayo khona. Esifunxa igazi
esimbangela yengozi zonke zehlayo eEastern Cape. Samilisela sathiywa negama ngoko ke siyabenza Yep. osathiywa negama ngoko ke andazi noba bemele uba ndithini apha tata. Ngoko ke ndibizela ikumkani, amakhosi, amaphakathi namabambela. Waye inkosi tata ingabizela amakholwa odwa athandazayo, ibiza amakhosi namaphakathi nabo bonke abantu. Ayitshonga abakholwa, iyababiza qha. Wayibabiza. Angeke ngibe nesho kodwa ngokuthi amakhosi akhethwa yiyo. Ngiyacabanga. Nokuthi amakhosi ngawaphethe umhlaba. Yes, abekwe uyinkosi ukuthi bona abaphathe umhlaba Yesu uqinisele. Ngoba benifuna mna ithi ndibizele bonke abantu abakholwayo bayothandaza phaya. Yebo. But ngoku ithi ndibizela amakhosi, amakhosi amaphakathi namabambela. Andiwazi amabambela zintoni. Abathandazi abanquli bonke, ababethi bohadi nezinto ezidumayo, abalwi bayothandaza kudilizwe le altar caliber. Niyodiliza nimise into endothi yimiseni. Yebo. Aba ayikapheli lapha ke. Ya. Ndibongile ndabulela ndathi Nkosi sofuna nithukwe kwakhona. Iyakonwabisa into yokuthukwa kwam kweli lizwe lonke. Ixolo Nkosi kodwa nami ndikhathele. Inkosi iphendle yathi Yarebi wavuma ukuhamba nami. Yebo. Nam ndazinyulela wena. Wena uyimboni yesizwe. Ngoko ke okonakalayo wakubona wakwenza. Igazi lonke loba phezu kwenhloko yakho. Ndiyakubuza kuwe wonke umonakalo wesizwe. Kuvele amazwi Luka 12 verse 48. Kayena obengazi wenza ke okufanele imivumbo. Which means once wenza into ufuneka ohlwayo, wathunywa into wangayenza. Yebo. Uyohlwayo. Wenza okufanele imivumbo. Uyakutyatyulwa ibe mbalwa. Yebo. Kuba ebetheni yena ubengazi. Kubo bonke abanikwe okukhulu kuyakufunwa okukhulu kubo. Nawo lowo ekubekwe okukhulu kuye kuyakubizwa okungaphezulu. Amen. So kuba ndiyayazi lento kuyakufunwa yonke lento. Nkosi. Yathetha ke. Okay, kwavela amazwi ke tata. Yebo. Yathetha yathi lena into eyokwenzeka kukuqhawula kosinga legazi eliphaleleyo eEastern Cape kuyokhululwa umhlaba nabantu. Amen. Ndibizele aba bantu kwindawo zonke kuyoqhawula kudilizwe ngolusuku lwe-27 ka-April 2026. Oh, yebo. 27 April. Ndiphinde ndiyanazi uba ningabaphicoti bezibhalo. Yebo. Nizawuphicota nithi uApril wavela phansi kwamanzi u27. U27 uchaza lokyana lokhe. Ya. Futhi holiday. Futhi iholiday kaSathana. Yo, ay. Ndafa nini baphice bezibhalo. Nandinikwe olusuku bethu nandiluchazanga andilifunanga ngokwami because usuku ebendilufuna ebese ndiyazi uba nandithuka nandigqiba. Yebo. I-18 kaJuly. Yes. Ethe inkosi pha mayimiswe i-18 kaJuly. Yeah. Njengoba nabo beyimisile as iholiday kaMandela. Nathi simise as a day
yomthandazo weAfrika. Amen. So ne27 lena ke bazalwane beningakhange ndiyazi because ke bengicinga bayawuphinde bengoJuly mina lento. Kodwa inkosi ithi ngosuku lwe27 April makuyothandazwa. Ndiyakuniyalela ukuba nenze njani. Ngaye ndiyakuba nani nakwesisihlandlo. Which means nangoku yana ebenathi. Yebo. Njengoba besithi nje besithandaza uSathane bathi umthandazo kaSathane. Hey abantu bekhuluma into abangayazi. Kodwa kukho bathi mina ndiyanga kodwa uhlasela umzimba xa ndiva uNkulunkulu ekhona kule ntaba. Yebo. Uthi ndiyakuniyalela ukuba nenze njani ndaye ndiyakuba nani nakwesi sihlandlo. Olusuku ke ndilunxulumanisa Khalipha nekumkanikazi uEsther eyasuka yaya phambi kwekumkani. Ingabizwanga yancamela ukufa kunokuba ibukele isizwe samaJuda sichabalale. So lusuku lokukhululwa njengobana nasezweni intoni ibizwa ngokuthi Freedom Freedom Day. Yebo. Nalapha iFreedom Day spiritually. Sizokhulula spiritual. Emanda bashaka. Hey. Jesu Hey Kristu Nkosi yami. Uthi eyasuke yema phambi kwekumkani ingabizwanga yancamela ukufa kunoba ibukele isizwe samaJuda sichabalale. Yebo. Ndivusa wena nkosazana. Makukhulula abantu bam. Niyakuthi nakugqiba ukuthandaza nimise litye. Andibuzanga kakuhle ke tata le. Njengoba ibithe inkosi yakho siyalela. Andazi noma lilitye mhlambe liphathweyo, mhlambe lilitye la spiritual, kodwa ithe ke nilibhale. El Elyon. I am the most high God. I am supreme God. Kwavela amazwi. Ndumiso 97 verse 9. So tata litye funa libhaliwe. El Elyon. A supreme God. Yebo impela. Yo. Hayi kushuthi itshele impela itshitshithe. Okumele libe libhaliwe kulungile. 97 uverse 9. Yes. Uthi ngokuba nguwe Yehova osenyangweni phezu kwehlabathi lonke. Kuyeke ukuthi waSathan's neck. Unyukile kunene ngaphezulu koThixo bonke. Awufunde tatu verse 9. For you, Lord, are most high above all the earth. You are exalted far above all gods. Iniyakudiliza nigungxule nichabalalise niwise zonke izibingile zobumnyama. Amen. Kuvele igama Deuteronomy 12. Sidla izwi tata. Sidlizwe. Mnandi kabi nalendaba esiyifundayo. Verse 2. Yebo. Uthi zichithe nokuphele zonke indawo apho inhlanga eniziqoqayo zabakhonzela khona oThixo bazo ezintabeni eziphakamileyo. Uyayiva sentabeni le ndawo? Yebo impela sentabeni. Nasezindulini naphansi kwemithi yonke elihlaza. Amen. Yebo. Athi uverse 3 nizidilize izibingelelo zazo niziqhekeze izimiso zazo zamatye nibatshise ngomlilo oAshera bazo niyixakaxa imifanekiso eqingqiweyo yoThixo bazo nilicime igama lazo kule ndawo. Amen. Kuyocinywa uSathan's neck kuyobhalwa El Elyon. Igama Haleluya. likaNkulunkulu. Igama likaBaba wethu phezukonke. Uteke omnye ke. Yebo. Emamela tata. Wathi yo lo sisi unendlela yokuxoka man and uxoka kamandi. Hawu. Utshilo ba ku WhatsApp wathi yo Aisha uyakwazi uxoka sisi and uxoka kamnandi uyamameleka. Bantu. Wathi ke uthi Yeah. verse 4 ize nenje njalo ize ke ningenje njalo hayi masingekho verse 4. I think kusikhuluma ngo3 apha. Yebo. No 2. Because ithi niyakudiliza nigungxule nichabalelise niwise zonke izibingelelo zobumnyama kuvele igama. Ndibulele ke ndathi ndiyokwazisa Nkosi njengoba undithumile. Yathi inkosi
Khalipha mkhonzi wami, buyiselani umoya oyingcwele wami eSouth Africa. Yebo. Buyiselani umoya oyingcwele wami ezindaweni zonke enihlangana kuzo. Buyiselani umoya wami oyingcwele, yena uya kunikhokhela nifundise. Mamkeleni ngokusesikweni, ndivumile. Kodwa ndiyaxakwa kuba kwanongoma sambuyisela, samamkela kodwa ndavuma, ndathandaza. Yebo. Amen. Amen. Ndishoti ngolo hlobo ke bazalwane, ndizise lowo mbiko Oh. wokuthi nge-27 ka-April Yebo. kunento ethi inkosi imbangela yengozi zase-Eastern Cape zibangelwa indawo enayithiya ngokwena ndabana yathiwa ngubani, nayibiza ngoba intamo kaSathane. Abanye ke bathi kukwaSathane. Nokuthi ke tata mna ndiyazi andikaze ndakhe ndangumuntu oyayo ngaseNcobo. Ndethukile uba bendicinga mhlawumbi inkosi izawukhe ithi mhlawumbi kuba khona indawo endiyazi inkosi yakhe yasithuma kuyo. Oh. Ebengiciba izawubiza yona. But ngoku inkosi ithetha ngeSathan's neck. Yebo. Bazalwane, ndiyanimema zikumkani ngoba ayibizwanga kule game ipresident. Caba uThixo uyibonile bayifuna ufa, wathi makayiyeke. Ubiza ikumkani ngoku. Yebo. Ababethu lapha abefundisi, i-worshippers, uthi ngabanquli, ababethi luhadi, imboni ezibizwe nguNkulunkulu ke. Ndicinga ngabaprofeti abo. Yes. Omama otata kuyodilizwa leyo nto. Anikhuluma into ke bazalwane eningayaziyo, zikhona izinto ezenzekileyo ezingaziwayo bazenziwa intoni. Ithi ke inkosi sidele ndawo sayithi igama savumelana nabana kukwaSathane emhlabeni kaThixo. Yo. Sathi endaweni kaThixo sathi kukwaSathane, sabiza uSathane ba. So phaya kwisibingelelo ke bazalwane. Yes. Kwisibingelelo kuba khona into egcinayo. I think this ile dragon endiyibonileyo. Kodwa into endenza ubana ndingesabi kukubana embonweni ndibone sibulele and besibanintsi. Amen. Andazi ke bazalwane nizawundincedisa, ningandingxolisi. Ningandingxolisi ngolahlobo sithi hey asiyazi lento. Andiyazi noba ikhona nintaba pha. Andiyazi noba zikhona ni-waterfalls. Kodwa niyakundilungisa ngendlela eright. Yebo. Kodwa funeka siyile. Ide yathi ke inkosi malitshintshwe ligama lithi kukwaSathane. Yes. Kamnandi ithetha kwizikumkani ubana sanuvumela amagama obumnyama athiye indawo kaThixo. Yebo. Ndinalo ndize nalo myalezo ke bazalwane. Inkosi insikelele uba uyaziva wena ubana hayi awuyiva lento udlula ubaleka. Zinintsi podcast. Kodwa thina nge-27 ka-April Yebo. siyaya. Uyaya tata? Hayi ngiyaya. Definitely. Imagine inkosi esangcinile ngilapho. Ngilapho. So nami Yebo. bayisangcinile silapho. Ithi ke inkosi Yes. bazalwane zonke sezikhona ke ezinye iprovinces eziyi-2 inkosi ethethe ngazo. Yebo. Kodwa yayichaza idate apho ngoba ithe lona ngumjikelezo wesizwe, ukujikelezwa kwesizwe ngomthandazo. Ndithe xa ndiyibuza ke lento yokubana why Nkosi uthetha lento uyokujikelezwa kwesizwe, yabuyisa ilizwe lithethile yathi uba abantu bam baye bazithoba ikubani tata? Tonton Chronicles chapter 7 verse 14. Yabuyisa lo lizwe. Yes. Eleke ndiyibuza uba Nkosi uyenzela ntoni lento? Ithi uba abantu bam baye bazithoba bafuna ubuso bam ndiyakufa. Yes. Bazalwane izinto zobumnyama zazawuchitha. Khona bebesithi sisikhalipha zikhona izinto ezivelayo kulento lomthandazo sazawuchitha zonke ezininzi. Yebo. But ndisekuleyo ukuthi nge-27 ka-April inkosi yasimema kwintaba eseNcobo. Andanoba yintaba bazalwane
because iyakwazi inkosi ukubonisa intaba kanti mhlawumbe ayontaba kodwa le ndawo ithe ine-waterfalls ngizawucela abantu abazawuhamba nami zikumkani yebo uyawukhumbula tata ubana kunekumkani esasikhuluma nazo zathi siyawudinga lo mthandazo nathi futhi ezase-Eastern Cape bendingazi ke mna kubana uba ndiyayazi Eastern Cape zikhona indawo tata apha ewubonayo uxa uboma hey apha kukwantsonga linyawana apha kubuywa but andiyazi inkosi kwa ikhethe ingcobo so bantu base-Eastern Cape yebo imani ngezinyawo yes ukhona kaba besithi njengobana ndisithi makuyothandaza eDurban ndiyayi-undermine iDurban ndiyayityhola uba inezinto ezimdaka kanti yonke indawo uSathane ubeke izibingelelo zayo zakhe ayikho indawo uSathane angayisebenzisiyo xa ngekho nto xa engaboni into emileyo elwa naye ubeke yakhe altar amen andiyazi uba mhlawumbi yaqala nini lento yegama lakwaSathana kodwa ningacingi bana yindawo nje I think kwavunyelwana phansi kwamanzi ngale ndawo ubana kule ndawo masiyibize ngale and abantu mabayithande eligama mabalibize nabo bakholwayo balibize asizuphinde sitsho sithi kulanda kwaSathane akho kwaSathane emhlabeni kaNkulunkulu yebo ndinalawo myalezo ke bazola ndizise nje lo andinawo amazwi amaninzi ndinabo ubungqina boninzi kodwa ndizise lo myalezo ndicela ukuphinda nditsho bazola ndithi bakhona abazalwana bathi sisikhalipha uyanqaba ndiyane ndibone kungekho nto enza ikhuluma xa inkosi ingatsho ukuba mandizokhuluma into yes ndifuna ukuva uba inkosi ithi ngoba ndawuzapha ndizothetha ndisendithethe iintsomi zam okanye ndithethe izinto emele ubana ayilo xesha lazo yiyo le nto nindibona ndinqabile ndiyaxolisa ndiyazi ubana niyafuna ndibe khona kodwa ndiyakuthunywa ndingumthunywa mna ndithunyiwe xa ndithunyiwe ndixolisa nangendaba yefowuni ke bazalwane nobubhizi bukhona njengoba nditshilo ndathi ndizawuannounsa ukuthi ndiphi ndizama indlela apho ndizawuhlala khona yebo obo bubhizi ke and then nefowuni yona igqibo staka njengangoku ngoba sibaninzi ngoku bendikhe ndayibeka phantsi ngenxa yale assignment inkosi ekhuluma ngayo ndakhe ndakwakule yokuba ndibe secaleni ndiva inkosi so andiniyekanga kuba ndiniyekile bendisafuna uva kakuhle noxa nje zikhona ezinye izinto endingekaziva amayela nalo msebenzi kodwa we will keep updating bazalwane ngalo msebenzi inkosi ekhuluma ngayo inkosi insikelele amen amen yezwakala imessage angazi uzongicorrect uma ngabe kuukuthi mhlambe ngiphuma endleleni okusho ukuthi bonke abantu esasinabo kwaNongoma esayiqala nabo siqhubeka nabo siya eNgcobo this time abayivayo tata lento into inkosi into endiyithanda ngayo iyazi bakhona abantu abevayo yebo iyazi bakhona abantu mhlambe badala babangeva ngoku into ithethwayo abayivayo lento bana ndiyayiva lento yes because nangela xesha kwaphuma abantu abanye ke bangayi ngenxa yokuba bengenazimali kodwa abantu abathi mna ndiyayiva lento haya kwaNongoma nakule ndiyaya kanti ndawuthi ndigqibele kwe-9 i-province ndihamba lento inkosi eyivezayo inkosi yasithanda ithi yathi kum ndifuna iSouth Africa ibe sisizwe esithandazayo njengoba iSouth Africa nje isisizwe samanyala inkosi ithi ngoku ndiveza isizwe ndiveza abantu ithe xa ibabiza yathi ngabantu abayintsalela amen abantu abayiremnant abantu abanqongopheleyo nje abambalwa abaza kwenza lento because uba bekuthiwa mhlawumbi khona into kuyafika ubani owaziwayo bebawuphuma abantu bengakhange beve noba kuthwani kodwa ngoku lena bazawuke bayifake imibuzo ngaba bantu ke inkosi engabafuni abazabe beyibuza not that akufuneki siyibuze lento ndikhe naxantile ndathi xa ndikhuluma apha sukuva lento endiyivayo kuphela amova inkosi bana iyayingqinana inkosi lento ekhulunywa apha
Yes. And inkosi ayithethi kumndodo bazalwane. Bakhona abaprofeti abakhulu kakhulu kunam abazinkuntsela zokuprofeta abaprofeta ngekazalwa abamvayo uThixo. Wena mprofeti kaNkulunkulu oyiveba hayi lento ayikho uzithulele uzihlalele phansi. Yep. Aboyikayo bakhe bavala imilomo bahlala ezindlini. Ungabikho nto abantu bazalwana ndiyaninqanda because kunabazalwana abangazange baye kwaNongoma ngokoyikiswa nini. Yebo. Zeke nime ngokoyikisa abantu. Ngoba nami Nkosi yami ndabona nini aba kanimeni enye into ke mandiyiphinde ndichaze ukuthi khange niveze umthandazo okokoko kule period. Yebo. Ndiphindile ngoku ndibuyile ngenxeba inkosi enithuma. Ningabebezalwane nibe ni stop izinto. And another thing, i-one email enayo yeyam nayo ndikhe ndiyiliba ningabe niveze izinto. Ndiyanicela kungabikho sisiphithiphithi bazalwane baprofeti. Yebo. Baprofeti eniprofetayo zeke nizibuzise nibuze lento ukuthi Thixo ningabe nenza isiphithiphithi sento andithi yiveni lento kodwa uba uyiva vala umlomo wakho ningoyikisa abantu. Yebo kungcono vala umlomo. Vala umlomo. Uyoliwa nyani phaya ngoba sisibingelelo esesabekwayo. Bo uyaqonda hayi unoko wena awumelelanga ungayi. Yes. Ungayi inkosi nisikelele. Okusho ukuthi abantu bamenyiwe bonke nabangakwazanga ukuya kaNongoma nimenyiwe this time around. Kahlahle wonke umuntu uvulelekile njengobusho. Phela onhliziyo iyavuma. Cha mina ngikuzwa kahle. 27 April 2026. Uma ngabe kunjalo kusho ukuthi uma ngibheka siyokhuleka lapha. Okwenzeka kwaNongoma ngeke kufane nalokho kuzokwenzeka eNgcobo ngoba kobe kuyelinye ilanga kodwa kothi kube into efanayo. Ngoba kube kumthandazo. Yes. Sengisho ukuthi nje ngeke kufane ukuthi inkosi yobe isilida ngeindlela ezangale ukuthi phaya tata sasiyocela uxolo. Yes. Ngoku siyodiliza ngoku. Yes. Uba uyazi ba uzange wadiliza ungayi. Uba mhlawumbe uzakwesaba. Yebo. Ikhona ke tata inkosi into eyayikhuluma kum ngalento yokudilizwa kwezinto. Ithi kumi indibonisa amajoni ayinqwaba. Ithi ijoni xa liphuma imfazwe. Yebo. Liyaphuma lo trainwa. Labe litrainiwe linikezwe uniform efana nalo. Yes. Likhona ijoni wakho wabona nje amajoni khona amajoni anxiba ublack and white amanye anxibe ured and white. Amajoni athini anxiba ngokufanayo. Imithetho yawo iyathini iyafana. Yes. Ithi ke inkosi alikwazi ke ijoni xa selinqumile lathi ndiyofundela ukuba lijoni ndiyotrainwa. Alijiki ngenxa yoba liyibona imfazwe ukubana inzima. Yep. Alijikiswa ukuba libona mani isimo simbi lihamba kunjalo. Yeah. So majoni kaNkulunkulu ningathi hey ingathi inzima le. Hayi sawuke nibuye umva. Ithi ke ijoni lihamba liyofika apho libonayo khona bana kunzima apha ngenxa yesivumo elisivumile bamna nzoba lijoni. Yes. So sicela abantu bazalwane abazaziyo abangabathandazi. Abantu abenza isivumo nesinqiniso. Kukhona abantu abakuthiwa zi-intercessors zase-South Africa. Yeah. Inobuthi uphendule imithandazo yenu bethuna kuba mina anzange ndazijoyina nezo zinto ezo. Endizithwanguzela nje inkosi xa ithi mandiye ngapho ndithwanguze ndiyapho. Andikaze I think uThixo usivile isikhalo sabantu abebethandaza bekuthiwa zi-intercessors zase-South Africa. Yeah. Bebancane benjalo bengavakali but uThixo ngoku ufikelele uba aniphendule. Yes. I think uThixo ukhona into azikhulumileyo kuni bazalwane nani malunga nezinto ezenzeka e-Eastern Cape. Yep. Kodwa ke ngoku wabe selithuma mnamntu okwazi ubana akhulume okanye ukhulumile nankuni but akatsho uba yani. But ke ngoku seniyakhululelwa ke ngokuthi lixesha ke ngolokudilizwa kwesibingelelo esibhuqa abantu. Yebo.
inkosi nisikelele. Amen. Hayi ke bazalwane, siyabonga kakhulu. Niyakwazi ke sakwenza kaNongoma, ukusho ukuthi kusafana nje bazalwana, siqhubekeni ngaleyo nqubo. Ngingasho nje mina ngithi isupport financially sisazoyicela bazalwane. Anginibonge kakhulu enakwenza kaNongoma kwaba kuhle kabi. Angifuni uqamba amanga. Niyazazi nina abazalwane nanikela. Siya ke manje eNgcobo ngokuzwa okusho ukuthi wonke lama provinces, okusho ukuthi nje sobe silokhu senza kanjalo nje bazalwane, mayisiphumile idate ayike bese siyaqala ke siyanikela abazalwane. Akunakuthiniki ukuthi umuntu unikela ngamalini. Sikhuluma ngemali impela ke mase sikhuluma ngomnikelo, but inkosi lokho ekubeka enhlizweni yomuntu. I think izothi iphuma vele le video ne bank account yobe seyikhona uma ngaba igabi bikho yobe seyikhona or kosebenza leya sazobonisana, kodwa la ku description izobe seyikhona. Siyayicela siyayinxusa nayo iphathi yempi esobhekana naye eNgcobo. Iyona package. Hayi kuzwakele kanti futhi yabona aba organize bethu sicela uphinda sibonge. Oh yes. Ubaba Mlapho. Yebo. Onguyena owasincedayo Nkosi yami. Yebo. Eorganizeni into ayenihlupha nje pha kuyo lanto tata. Meeting Nkosi yami. Zawuphinda nangoku. Zibuye meeting. Athi meeting ziya draina man. Hey. Bathi ke uzifanele futhi zibe khona. Izifanele zibe khona. Yebo. Abantu betransport ndiyazi abantu bazophuma kwindawo ngendawo. Kuyothandaza abazalwane. Akuyogxivizwa 666 apha. Hayi futhi asiwazi naleyo nto thina. Futhi asihambisani nayo. Thina abazalwane siyakholwa sinoJesu. Amen. Sithunyiwe. Okanye ngase ndithi lento inkosi yayikhulumayo at the age of 13 years ukuthi ndikuthuma ukuthi unyathele na ubuyela apho inkosi yayinibize khona eqaleni. Wonke umuntu vela buza uvela phi nalomuntu velani ekhangela ukhalipha pha eqaleni bokuthwetyulwa kwakhe uThixo wathetha kum ndingazi nix. Yebo. Ngoku I think uThixo fulfilla lonto yokuthi izinto awendibizele zona zenzeke. Ethetha ngesizwe nezikumkani zizo ke ezibizwa sekulithuba usatha nesilwe senze zakhe izinto kodwa uThixo nayo mile nabakha abantu. Yebo. Inkosi nisikelele. So ndiyacela ungabikho izinto zokuba inyoka yathini yathini asiyazi nathi silwa into silwa impi esinganathi sinabantu etata ekhaya kwifamily yakwaMboneli khona unyaka apho abantu besoleka ngengozi okokoko. Besingayazi nathi lonto leyo but I know ngokubana kune spirit behind esenzela ukuthi esenziwe ukuthi makube nengozi abantu mabafe bengavalisanga bengagulanga. Lo moya Eastern Cape phofu indawo zonke siyaqhawula ngegama noba kwamiswa ntoni kuyindawo because ufumanisa uba kunendawo ezimisiweyo usathana anestishi sakhe emhlabeni kabani. Athi abenestishi abenendawo wagcina kuzo abantu unikezwe ngubani because umhlaba lo ngowethu and lizwe kaThixo indumiso 82 uthi ndiyaphinda ndithi ningoThixo onyana bosenyangweni. oThixo ke bayalawula ebazalwane sibizelwe impi emhlabeni. Ndanibona njengokuba ni busy zikhasad nejeli nigade kwezi khasad nejeli ningathicwaka usathana afike befamilini. I think bingase kulo unyaka ndithi apha kuDecember abantu mabafast bathandazela ifamily zabo because usathana ume ngenya uyavuya ngoku ukuthi ingozi igazi elizayo. Kanti ke akazuphumelela. Bazalwane besinento ndiyithethe tata. Ithethe. Besinento ke bazalwane singekho sure. Esingekho sure ngayo bazalwane ukuthi njengoba nandithethile ukuthi sine group ye Kingdom Princesses. Oh yeah. So besizawuba umthandazo wosuku olu1. Njengoba singabantwana abangamantombazana sihlangane nge28 December. Sihlanganisa neKota to Media njengoba nandichazile. But asikho sure kuba abantu esidilishana nabo ngabantwana ngoku abantwana abananto
asikho shoke kuba abanye bathi umama uthe mna ndizukwazi ngoba ekhaya sihamba siyotshadisa, omnye uthi mna ekhaya udadeba wam uzabe sithi. So asikho sure bizaba khona, kodwa uba ibe khona siya kunazisa. Yebo. Nge-28 yawuba Sunday, kodwa sikho sure 27 u-28 kwezo date eziyi-2. Kodwa usuku oluyi-1 apho sawube sikhempe khona sithetha izinto singamantombazana. Bekhona abantu abasifundisayo abadala abathetha nathi abasiyalayo masiliphile kanjani ivangeli singabantu abatsha. Nawe unomntu omtsha apho wakho wamkelekile futhi noba umdala siyakhonza. Siyakunazisa ke bazalwane ba ikhona na okanye ayikho. Ndithi manditsho nje ukuthi ngamaqalelo omthandazo kaDisemba la, because abantwana ngoDisemba bathe sa inzwane behla babulawe le beach bafele beach besenza izinto. Kulo Disemba make siphakameni ke sithandazeni ngefamily zethu, sithandazeni ngesizwe sethu, sithandazeni ngekumkani zethu, sithandazeni yonke into ethu masithandazeni. Ebekumele uDisemba lona uyinyanga yomthandazo yonke, because uSathana uyaphuma akhuphe namadimoni ebeselephelelwe ngamandla athi makuyiwe. Bemeba nathi siyaphuma sithandaze sifaste ke siyekeze izinto ezizibulu bece. Ndiyanazi ngokubana nihla ninyuka nenza imigalelo, kulo migalelo leyo ningamkhuphi uThixo kuba uSathana uphumile. Lithi izwi likaThixo unjengengonyama egqumayo efumana nabani nengamqwengayo. Cela bazalwane sibe careful. Yes. Inkosi nisikelele. Hayi sibongile sizosazisa. Amen. Konke sikuzwile nje futhi kahle. Yabona nje uma ngaba nomuntu othi la mangakho mahle, ayi cha. Impela azoba mahle ngempela futhi. Ngoba manje ahamba nezwi like kuyabalance yonke into ngenye indlela. Noma ngabe kuthiwa bukade manje uyihlelele lento uyicabanga ngizoyenza kanjani bungeke uyicabange ngalendlela. Lutho mina nje ikhulume nayo inkosi, but I can confirm ukuthi okukhulumayo kuleqiniso. Bazalwane siyikota to media sonke sihamba nge-27 April siyokhuleka. Njengoba senzile ngalowo mfutho lowo ngalawo mandla lawo. Ngempela siyaya njengoba ukhulumile nange-Kingdom Princesses zoqhubeka futhi usazise nangayo. Siyabonga nje, siyabonga impela, sambonga umoya ongcwele. Sizobaqhubeka bazalwane sinazise. Yebo. Yes. Sayibonga inkosi esasithandile siyizwe la South Africa isihlenga kwizinto ezafa kwabantu esingabazi akusadingi nokubazi thina okwethu ukulalela inkosi sihambe sokhipha sifake kwababa wethu sezulwini. Sibonge kakhulu. Sibonge kakhulu abazalwane ngiyabathemba bayazi ke ukuthi iqhutshwa kanjani le ndaba. So besilokhu si-update futhi nokuyani ngesikhathi ngithi. Amen. I think ikuphelele. Kuphela thathayi. Yebo. Seselapho ke nje ongakamamukeli uJesu abe inkosi nomsindisi bazalwane. Ungasali ngemuva. Uyezwa inkosi iprepare enye generation la eyenza ezinye izinto zenkosi. Musukusala nawe woza uzojoyina nawe ube yile party yale generation yalesikhathi samanje elalela nje inkosi ukuthi manje kuthiwa mayenzeni iyenze. Lalela uyoba nomvuzo omuhle. But iqala ngokwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Ngaphandle kaJesu yobulokhu uyimpumputhu uhamba ulahleka. Yazi uma ngabe usebumnyameni yabona nje ukuzalelwa ebumnyameni isono leso. Uze usijwayele ubujwayele ubumnyama uzucabanga ukuthi kukhanya. Wait until uthatha uJesu abe inkosi nomsindisi uyomangala ukuthi kanti bengisebumnyameni obungaka. Ukube bengifele lapha yobenyolahlwa. Woza kuJesu Kristu. Mina wamamazwi lawo siyabonga kakhulu mhlawumbe nawe namazwi okugcina I don't know ngama contact but sebeyawazi abazalwane mhlawumbe washiye nawo kulungile. Bazalwane yebo ngicela ukubonga kakhulu ngiphinde ngixolise kona. Yes. Nibaninzi. Ngoku ndiyanimamele sometimes. Ezinye izinto enizikhulumayo zifuna imithandazo. Yebo. Awuyinokwazi uyiphendule ngokubana umuntu athi kwathi. Nokuthi umuntu lo usathawuza ngenyawo ezindaweni izibalayo nikude abanye Northern Cape abanye phi abanye uThixo ndiyayazi uzawuyenza indlela ukubana
Mina ndawulala endleleni bazalwane kuba ndiready ukwenza umsebenzi wenkosi. Amen. Kodwa andinilibelanga ukunimenshina Yes. amagama wenu emthandazweni wami. Ningacinga ubana kuba ndithe cwaka ndinishiyile, andinishiyanga. Ndisoloko ndinani, soloko ndinexhala. Usimeze ke undenza omnye umuntu ondiphilisa kabuhlungu ngathi sisi. Wavuka khangela ii-messages zabantu bakho, khangela abantu bakho. Ndithi Simeze kawume emfondini. So nisoloko nisenhlizweni yami. Yebo. Enye into endifuna ukuyitsho ukuthi ayizuba khona into ezosiza umuntu emhlabeni. Njengoba ifish ingakwazi nje ukuphila ngaphandle kwamanzi, nomuntu akakwazi ukuphila ngaphandle kaJesu. Amen. Ningaqhumisa impepho, niqhumise yonke lento, nithini okomzuzwana. And into enizenzayo zenza ubusathana afumane isihlalo kwiifemeli zenu. Ndifumanisa uba baninzi abantu emizini yabo abatatomkhulu ndini bathwalayo. Into ezanikhulula kule family ukwamkela uJesu. Bazalwane sithatha uYesu ube yintsika yelo khaya. Inkosi mayinisikelele. Sithatha uYesu abe inkosi nomsindisi wethu. Siqhubeke nokuthandaza. Futhi ezinye izinto uThixo asizuzibuza. uThixo uzawusazisa. Yes. Into endizase ndinishare nayo leli lizwi lipha kuMatthew chapter 6 verse 33. Amen. Athi funani tanci bukumkani bamazulu. Yes. Anothi nifuna abaprofeti. Funani tanci ubukumkani bamazulu. Yep. Zonke ezinye izinto ezinixakileyo ziyakwengezelelwa. Amen. Funani uYesu kuphela. Ezinye izinto uThixo uzawuzenza ngokwakho. Yabona once nafuna yena uzawulekelela, uzawulandela apha emva kwenu elungisa izigodi nayo yonke lento. Uthi Nkosi anamandla okwenza lento but ndifuna wena. uThixo ukhona for lonto. Ndiyanithanda bazalwane nangesupport zeni niyasupporta. Yes. Abanye abatsho noba bangobani. Hey. Kodwa bazalwane nihleli ndinqabe ndinjalo niyasupporta. Ndiyabulela kakhulu bazalwane. uThixo anisikelele. Yebo. uThixo manisikelele nentsapho zenu, ifamily zenu. Siqalile ke ngokwakhona ukuba kulomsebenzi. Yebo. Cela uyibhale edongeni lefriji le ndithi 27 April 2026 ngumthandazo. Yes. Ayikhwenye into bazalwane. Yebo. Ndicinga uba ukugungqulwa kwezinto, ukudilizwa kwezinto thina sidiliza ngomthandazo. Amen. Asizuphatha zimpepho okanye manzi okanye ntoni. Yebo. Siya njengoba sinje siyothandaza njengoba uyothandaza. Yes. Usathana uyawuva umthandazo. Eli lizwe likaNkulunkulu. Yebo. Thixo ke makanisikelele. Ndiyanithanda. Amen. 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 Sibonge kakhulu sisinomtha. Sibonga ukuvuma ukuthi inkosi ikuthume. Sakubonga kakhulu. Ngiphinde ngibonge futhi kubo bonke emakhaya while sisaprepare ke manje i27 zika April. Ngicela ukuphinde ngiyiphinde le bazalwane. Ngabona ukuthi ifinance imali mayebenikele abazalwane zisiza kangakanani. Ngabona last time. Siyacela abazalwane tswetswe siyakupa impela. Phindani nisize futhi ukuze sokwazi ukuthi lenkonzo sesibhekene nayo sikwazi ukuthi siyenze siyinqobe. Inkosi ayinibusise nonke emakhaya nonke inigcine sinithanda ngendlela eyisimangaliso. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen.